wang mak keber ber sinu ni banta se ai sakai ses sinu ni banta hen ton mani si sinu na biang mo gogok thumane basagraha waisai mai moi shone ready makhle hatani hলে ekdom ya horo mai je baka thuthani horo de ro mai ukri mani asakla mai ukri ha hor duita tinta ro thamao mai ukri bai pusi purong haran hintawo moi songdo toi tifin rok khala grana dur rok lungoi moi rok munji hoble moi soito alo bai kangla baja wang mak keber ber sinu ni banta se ai sakai ses sinu ni banta hen ton mani si sinu na biang mo gogok meme sakai ses tra lubi mo mai sakarak o sinu phatwa na to lekrak sakara boro jani thaha ekdom bidima mai toni mani meme se phaisa khaise sini sejana taklai bo bobar bar mani la baha ekdom kuchuk saka na gerde ekdom kuchuk cheman tola je bedek tong mani rono joto tamphai khibiri jak ta bokla kuchuk saka bathai khani se ulo kosto na wasoro ba khakte ong nai bra kuchuk ma sini jambura bobar jak nai de ekdom bobar masak saklai masine pura 12 mas bathai bo thainai bobar nai kemon bong nai sabasanai ekdom tamasthar gura mas 30 rupees ni parai larak jak moilok baisani hnoi moilok bathai bo khangni nai tong mani se nai de ekdom papaya bo phangsaka kuchukma khangni betha manje salai tong lai jak kosto mosto khlai o moilok no khailai palai ha ta bok tete asana moi tong bufut khoi ekdom bukut bakar khuk throi moibo sana moi ready ta bok sudu songtai se moilok chahlai oklok chaile oksi loksi nai ta bok lai abo sana moi ready songtai se baki chini miki hala ekdom dukhu birat dukhu bo binibo mase bone se di hala boro sikla chawi legroi tong ja samya sal tung mani sal kecheng dra chungbo mai phrane larak sinai yak mai pirioi dong mayam roi dong mayam pirioi dong chini mikiela shuddu meme purung mani ba binbo mana sangrote ayang nawa happhai jak wak bakhan kata sira godok bai mai jai thojina jotono good night guys good morning jotono no mia horo je kusu mani purung hrai ta boklai tulsi pata sroni drotong ne sangroi nai groi lawai tugoi phaiha berek badak sapai waisi ta boklai mono balai susawai tokse bai botoi nai agi ro to ang kusu halai tulsi pata botoi ne halai hamai thanga ta bok hamda hamna nai gena fle ni fro sagam bakla dalo yawai sasina mia boi tu mane ekdom fresh nai sorry ka ham jotono no ekdom sitra fitra phanase ekdom camera thumra nukjana lasia boroi oh my god jini papaya bo lasia nai gra de tanai bo phang khibiri jakse aro berek kawai bathase thaitong jak ekdom gamma khlai theha bobo ekdom nanale maya sinang jaha mela miki bai meme no sapai jahno yang pathote lani phaimani aro musubo laithene kharoi phaimani se waise lama dora bo phang I mora bo phang wase jota sukpla jai jota pala jak yakong sukpla jak me ta bleeding oin do phunung ma dia dekhane ke layak nahi raha mere per ko no bo ang mai ba hawaise khabrawai bibrawai phaimani ta bo ang ire yakong sajai asong mane bobo asugoi ano naiti ro tong ti ro maya ganang tuition khaiton ta bo I borok mahani lekha sumene naigera di hello jaite gustira good morning jotono no chini tok rong ataroi tong mani chini tok la kaini tong mani si ar ke ha ang se jagya tabone manse kri byang jane thaha ekdom phurung harai hala borongni nago yate kongnei yadak boro se ruchila o yang sino la birat dukhu chaka thui tong jak I din jana ang mia horni simitine aisuk aisa phurung pharang pura brush khlajya kare pura wase wase boti manui to hatani la mia hor 12 ta ekta somoi asakla kuchu ha oh my god ar sailap koi ha din ja cha se ang pura hor thuma ajara pura thumya among emon khla kuchu ha age wa college tong phuro akhlai kuchu jak ang ekdom hamdoya boje manche ong nai wanai tha ha tabok la ekdom ti kutung nui ma to hanai ga dane kotok ba ekdom o sip matani kotok sipura preja khai khlai ang ba ekdom ani kotok ri rabai ekdom kutung khla ma to ni ro ebo mon hamai ba thai ta boklai sining gulo no adari grana bai phobe 11 tarok baje tha sirok biale 11 tarok baje mani gulo ba adarok khrijai to hana angbo roise ro phaido ma di hanlai ba chini gulo hai sudo bakhan je botisa o guluni ukaha thanai 26 February 1 year ka pho birthday tha pho boise si boi tani wak to bor phaimani imiki dusto mane mahang na te gradi mahang ani drase je ha bam jane nai tong phaya ana khai ro sidda bam jane nai ti miki kandi miki khring na kamar ai ta bokla bodu kanjang ma khlai internet khole bajur handai khring tane ma kamar la nang ta bokla boduk se makanai to ha good night guys nimiki good night guys ko
Ommaa. Ommaa.